Бзиара шәымазааит, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа. Иахьарнахыс ҿыц ихацҳаркуеит аамҭала иаанкылаз ҳлитературатә дырраҭара «Ажәа абжьы». Ҳара ҳҭыҵлоит мызкахь ҩынтә. Арахь ҳара ҳлитературатә программахь иааҳаԥхьалоит ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳакритикцәа, ҳҵарауаа, иара убасгьы ҳкультуратә хәышҭаарақәа русзуҩцәа. Араҟа иҟалоит ажурнал «Алашара» ианыло аҩымҭа ҿыцқәа рыкәша-мыкәша ацәажәара анаҩсангьы, инеизакны ҳлитературеи, ҳашәҟәҭыжьырҭеи, ҳкультуреи рпроблемақәа рылацәажәара, иара убасгьы ҳбызшәа, ҳатрадициақәа, ҳажәлар рдоуҳатә культура аӡыргара, мамзаргьы ҳаԥхьаҩцәа рыбжьара арезонанс ҟазҵаз шәҟәы бзиак алацәажәара. Уаха даҳҭоуп ашәҟәыҩҩы, аԥҳәынҭшәҭыжьырҭа адиректор, ԥсышәалагьы урысшәалагьы изеиԥшны ибзианы иҩуа, абаҩхатәра шьахә змоу, Урыстәылатәи ашәҟәыҩҩцәеи аԥхьаҩцәеи акыр зҿлымҳара зырҭахьоу, зҩымҭақәа атәы бызшәақәа рыла еиҭаргахьоу ҳҩыза бзиа Даур Наҷҟьебиа. Даур, уара уфизикын, уи анауказы иреиҳау аҵараиурҭа уалгеит, нас ушԥеиаси алитературахь? Са сфизикӡамызт. Ус, физика иадҳәалоу аҵараиурҭа салгеит, аха сфизикӡамызт, сфизикызгьы ус саанхон. Физика бзиа збон, астрономиа бзиа збон ашкол санҭаз, егьсықәҿион са стәала, аха, ну, исзымхо салагеит, аҩбатәи акурс сантәаз еилыскааит, литературахь иаҳа сгәы сыхәо салагеит. Ашәҟәқәа рацәаны срыԥхьон. Убри ашәҟәқәа рыла гәыблра скит, алитература саргьы акы зҩындаз ҳәан. Убыс агәаҳәара соуит. Нас физики сареи иахьагьы бзиа ҳаибабо, сара бзиа избоит физика иахьагьы, анаука иадҳәалоу азҿлымҳара сымоуп, интернет лоума ус ашәҟәқәа хазы, адунеи шеиҿкаау, шеибарку, уи, ҳәарада, дарбанызаалакгьы еиликаарц иҭахуп, дашьҭоуп. Убыс ауп иахьала, ус бзиа избоит ада, егьирахь егьҳзеилаӡам физики сареи. Даур, уара маҷк урҿиаратә лабораториа ҳагәыларԥшыр ҳҭахуп. Ушԥаҩуеи, жәытәла ишаабац ақьаад аҿы акәу, ишиашоу акомпиутер аҿы укьыԥхьуоу? Ишиашоу акомпиутер аҿы искьыԥхьуагьы ыҟоуп, аха иҟоуп напылагьы ақьаад аҿы. Сара бзиа избоит абри амилан ала аҩра. Абри амилан зҭоу аручкақәа аами, перьевые ручки ҳәа изышьҭоу, убарҭ рыла аҩра бзиа избоит, убри напыла санҩуа иаҳагьы, даара иаҳа исзыманшәалашәа збоит напыла санҩуа, иаҳа сгәы иҭыхо, иаҳа иалҵуашәа збоит. Компиутерлагьы ауеит аҩра, акомпиутер иарццакуеит, избанзар уа иурҽеир иаразнак, аха напыла уанҩуа иаҳа урццакны уҩуеит, иаҳа ирццакны уҩуеит аҟынтәи ухшыҩҵак, мамзар хаҿсахьак иаҳа ирлас ақьаад ахь аиагара иухашҭаанӡа, ма иӡаанӡа иаҳа уахьӡоит ақьаад ахь аиагара. Убри аҟынтә Толстоигьы ус акәын дшыҩуаз, Пушкингьы ус акәын дшыҩуаз. Даур, уара иуҩхьоу рҟынтәи реиҳа угәы ззыбылуеи? Блок иажәақәа рыла иуҳәозар, «Молчите, проклятые книги, я вас никогда не писал» ҳәа унеиртә уҭагылахьоума? Уаанӡа сҳаракны сымнеиц. Мышкызны снеип ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, ашәҟәыҩҩы дарбанызаалак ииҩуа, шамахамзар, абри иалҵит, исықәҿиеит ҳәан, азнык азыҳәан аԥхьа иҩны даналагалак ус игәы иаанагоит, ашедевр иҩыз џьишьоит. Дасу, уаргьы иудыруеит са саасҭагьы. Аԥхьа знык ҟьарала ус угәы иаанагоит, аха нас аамҭа цацыԥхьаӡа, ҳәарада. Са ус сахәаԥшуеит, ашәҟәыҩҩра, уазхәыцыр, инарҵаулан уазхәыцыр, ашәҟәы аҩышьа аҟаӡам. Ажәеинраалагьы ҩышьа аҟаӡам. Аха Ҳазегьы ҳаҽԥаҳшәоит, иалҵырышьа ҳәа.